ព្រៃនាយមានបរិបពូម៉ែម្នាក់ប្រកបរបរជាអ្នកកាប់អុសហើយគាត់មានឈ្មោះថាសុធាចំណែកឯកូនស្រីរបស់គាត់មានឈ្មោះថាស៊ីនួនពីរនាក់ឪពុកកូនក៏និយាយគ្នានៅឯមុខផ្ទះកូនស្រីថ្ងៃនេះឯងដាក់បាយទុកឲ្យពុកផងណាពុកទៅកាប់អុសនៅឯក្នុងព្រៃជាមួយនឹងមិត្តរបស់ពុកហើយចាពុកចាំកូនរៀបចំបាយទឹកឲ្យពុកសូមពុកទៅចុះ ឯងនៅផ្ទះប្រយ័ត្នប្រយែងផងណាកូនពុកថ្ងៃបន្តិចទៅត្រឡប់មកវិញចាពុកក៏ដូចគ្នាដែរពុកត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងផងព្រោះនៅក្នុងព្រៃសម្បុះសត្វសាហាវខ្លាំងណាស់របស់ស៊ីនួនក៏បានចាក់ចែងបាត់ទៅក្រឡេកមកមើលចម្រើនដែលជាមិត្តភក្តិរបស់សុធាវិញពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធរៀបការយូរឆ្នាំហើយក៏ប៉ុន្តែគ្មានកូននោះទេពួកគេក៏បាននៅឯមុខផ្ទះនិយាយគ្នាដែរ ថ្ងៃនេះឯងទៅកាប់អូសទេបើឯងទៅស្រួលខ្ញុំទុកបាយទឹកឲ្យឯងខ្ញុំទៅតាមម៉ែវាឯងចាំរៀបចំបាយទឹកឲ្យខ្ញុំផងព្រោះថាខ្ញុំបានប្រាប់សុធានឹងទៅព្រៃជាមួយគ្នាហើយហើយឯងទៅប្រយ័ត្នប្រយែងផងសត្វនៅឯក្នុងព្រៃក៏សម្បូរដែរហើយចុះសុធាមិត្តរបស់ឯងយ៉ាងម៉េចទៅហើយពុកវាតាំងតែពីប្រពន្ធគាត់ស្លាប់មកនោះ តាំងពីប្រពន្ធគាត់ស្លាប់មកនោះពួកយើងមិនដែលបានទៅសួរសុខទុក្ខពួកគេនោះទេតែថាមិនអីទេម៉ែវាចាំថ្ងៃនេះខ្ញុំទៅចាំខ្ញុំទៅសួរសុខទុក្ខគេព្រោះតាំងពីនោះមកខ្ញុំមិនដែលបានជួបគេនោះទេតាមនឹងទៅហើយបើសួរទៅខ្ញុំខ្លាចប៉ះពាល់អារម្មណ៍របស់គាត់នឹងណាតែបើឯងមើលទៅមិនអីនោះឯងក៏សួរសុខទុក្ខពួកគេផងរឿងនឹង ខ្ញុំដឹងហើយណាម៉ែវាអញ្ចឹងខ្ញុំរកទៅព្រៃរកអុសសិនហើយណាថ្ងៃបន្តិចខ្ញុំនឹងមកហូបបាយពូចម្រើនក៏បានចាក់ចេញទៅក្នុងព្រៃបាត់ទៅក្រឡេកមកមើលនៅឯព្រៃវិញពូសុធានឹងចម្រើនក៏បានជួបគ្នាហើយពួកគេក៏បាននិយាយគ្នាថាសុខធាយ៉ាងមិនទៅហើយសុខសប្បាយដែរឬទេពួកយើងដូចជាខានជួបគ្នាយូរហើយ អូចម្រើនគ្នាមិនអីនោះទេសុខសប្បាយតើហើយចុះឯងនឹងប្រពន្ធឯងវិញនោះខ្ញុំតាំងពីម៉ែវាស្លាប់ទៅខ្ញុំមិនបានទៅរកឯងសោះព្រោះថាជាប់នៅមើលស៊ីនួនហើយនឹងផ្ទះសំបែងគ្នាមិនអីនោះទេសុខទាំងអស់គ្នានឹងហើយប្រពន្ធគ្នាក៏បានផ្ដាំមកសួរសុខទុក្ខឯងផងដែរតែបើដឹងថាឯងមិនអីនោះទេ គ្រាន់ធូរចិត្តបន្តិចព្រោះខ្លាចឯងពិបាករត់ថ្ងៃហ្នឹងណាមិនអីទេព្រោះធ្វើយ៉ាងម៉េចនេះហើយជាជីវិតរបស់មនុស្សយើងចាំមើលថ្ងៃណាទំនេរខ្ញុំនឹងទៅរកលែងឯងដល់ផ្ទះម្ដងមិនអីទេសម្លាញ់ហើយកុំភ្លេចនាំស៊ីនួនក្មួយស្រីមកផងព្រោះយើងខានឃើញនាងយូរហើយដែរ ហើយម៉ែវាក៏ស្រឡាញ់ស៊ីនួនដូចជាកូនរបស់ខ្លួនឯងដែរហើយតើថ្ងៃណាទើបឯងគិតគូរថាយកកូនដែរទៅចម្រើននេះឯងអាយុច្រើនដែរហើយគ្នាចេះតែចង់បានហើយតែមិនមានសោះមិនដឹងថាមកពីអ្វីនោះទេតែមិនអីទេតាមដំណើរនឹងទៅតែថាបន្តិចទៀតនេះឯងនឹងមានដូចគេហើយណាសម្លាញ់តោះអញ្ចឹងពួកយើង ទៅរកអុសសិនទៅប្រយ័ត្នមកវិញថ្ងៃព្រោះកូននៅចាំផ្ទះតែម្នាក់ឯងផងតោះតោះសំឡាញ់ពួកយើងក៏ឆាប់បំបែកគ្នាទៅគ្នានៅខាងនេះហើយឯងនៅខាងនោះរួចហើយចាំពួកយើងមករកគ្នានៅទីនេះវិញយល់ព្រមណាសំឡាញ់អញ្ចឹងគ្នាទៅខាងនោះហើយពូសុធាក៏ដើរទៅរកអុសនៅឯម្ខាងទៅ ចំណែកឯលោកពូចម្រើនបំរុងតែនឹងដើរទៅរកអុសទៅហើយស្រាប់តែគាត់បានឃើញសត្វក្តានមួយក្បាលពិតជាស្អាតខ្លាំងណាស់ហើយគាត់ក៏បាននិយាយថាអូនេះគឺជាសត្វក្តានទេតើវាពិតជាស្អាតខ្លាំងណាស់ប្រសិនបើយើងចាប់វាយកទៅផ្ទះហើយក្បាលរបស់វាយើងនឹងកាត់វាទុកតាំងហើយខ្លួនរបស់វាយើងនឹងទុកធ្វើជាស្បៀងអាហារសម្រាប់ពួកយើង យើងគួរតែចាប់វាយកទៅឥឡូវនេះស្រាប់តែពេលនោះសត្វក្តានក៏បានបាត់ទៅឯលោកពូចម្រើនពិតជាឆ្ងល់ខ្លាំងណាស់
hai con còn dây tiên. Gì, bất chí chùm lại mà lẽ. Bất có bắt tờ nà anh chẳng. Ta cả đàn ní tờ nà bắt tờ. Tại thà mình ấy tê. Bê kào dớ nâng chạm vừa ấy ban. Chùm rán có rộng ốc đai mình khóa bị sạch cả đàn thịt lại. Cô lấy một mớ lục bù sự thiêu vánh. Quát ban đà tờ đọc bầy mối. Rồi hai quát có ban nhịp dây thà. Mà đồng ní xong bố chờ đại tá. Bà cặp nửa tròn ní, bà hai bàn chớ tràn chương sọp đông. Hãy chạp bán từ đeo bình phòng đai. Sẵn tập bè nú, miên sạch cả đàn muối bàn đà một chật bù sử thế. Rụi viết có ổng côi chó, đôi chì miên rụt búa tròn nè anh chăng. Bù sử thế khơi được nì hái, còn có bán nì giấy từ cán sạch cả đàn nụ tha. Sạch cả đàn ní thùng ta, bà dần dục được thơ một hốp. Bà hai chị bàn dù thế ngày hai. Tại chụp sân mở từ sạch ní đối chi miên rượu búa. Chẳng nhóm mình ai chạp dốt từ phơi chùm lấy ba nụ tê. Cái đàn ní bất chí cụ ai à nất khẳng ná. Tại mình ấy nụ tê chạm nhóm chui anh thì cho. Bố sự thế có xâm ra chật thế. Mình dốt cái đàn nút tơ nụ tê. Có sốc chật chui cái đàn nụ tơ vinh. Hai bên nụ sạch cái đàn có bàn đừng khuôn. Hai có bàn bài cả lá từ chi tếp áp xo. Hai tếp áp xo có bàn giấy từ can bù sụt thịa tha. Khi nhóm ọ con nè, đại bù bàn chùi khi nhóm. Hai nâng mình chập khi nhóm dâu từ thua chi châm này nô. Bà thô, nụ sạch cái đàn cứ chi tếp áp xo tế ấy. À phải tốt ở khi nhóm phong. Đại khi nhóm mình bàn đấng thà nẹ chi tếp áp xo nô. Mình chạm bạch phía bà tế bù. Khi nhóm cứ chi tếp áp xo đại bàn lõm chi sạch cái đàn. Đầm bấy xa chật mình cực khí thà bụ kế chi mình bạp nè. Tại ai lời ní mình cực khí để khi nhóm bàn chụp nó. Sốt tờ chọn chập khi nhóm thơ chi chùm này. Chùm nát ai lục bú cứ khó kê. Bái chi mình chất trong chùi khi nhóm tờ vinh. Cực khi nhóm thơ bạp ní có đời xa tại mình đã chất. Hay à nất đời chân bị chất. Cực khi nhóm mình trọn thơ bạp chi vật nẹ ná nụ tê. Lục bú ban chui chi vật khi nhóm. Ta lục bú chẳng ban ở vầy tế. Khi nhóm nâng áo tam xùm nông bố. Ất tê. Khi nhóm mình chóng ban ở vầy lai. Khi nhóm xông trông tái. Mà rô sửu. Hai mình sẽ đầy sốc. Rồi hột tư. Đời mình miền nẹ ná. Mọc chì lên đi lai. Ní chì bà hai ná. Tha lục bú mình chóng ban ở vầy nú. Đốt chi miệt prác. Tè xâm bán. Rứ co ở vầy ở vầy. Xen tiệt nú. Ất tê. Tê bà xô. Khi nhóm kịch cho bà hai tha. Nhóm mình chọn bàn ở vầy nụ tê. Sống khánh tệ bạc xó mình cắt ấy nụ. Đói xa tệ nhóm khơi bị tật chật smog rồi bỏ lục bú. Nhóm nâng ai ở vầy mà dán tới lục bú. Tại xôn bú cùng bạc đi xa đừng nhóm ấy. Về nụ sắp tệ bạc xó bán ai mẹ bạc tới lục bú sự thiê. Phú chỉ tật chất để quát bàn chui tệ bạc xó. Nị bú dốt rồi bỏ nị tờ cho. Nhóm ai lục bú tốt chỉ ca xôn côn để bú bàn chui nhóm. Tại xôm lục bú cùng bạn đi xa nâng khi nhóm ấy. Bật mên rư tệp ạ xô. Nì khi nhóm bật chì mình chọn bàn mên. Tại dàng ná, khi nhóm xôm ọ cún đo tệp ạ xô phong đai. Đại bàn ơi rồi bỏ ní. Tại mơ tới đôi chì chọn khẳng ná. Tộc tờ bú, xâm rách chi việc hiếp rồi bỏ lục bú. Hai nâng con xây rồi bỏ lục bú. Bà ác khi nhóm cơ chọn rập án chì mùi nâng con bú đai. Tại chăm bê kào tự chọn nạp bú. Bà ná tệp ạ xô. Khi nhóm bất chí ổ cốn khẳng nè. Tại bốn nè, khi nhóm ai dục bệnh bạc ní từ bằng cách một lộp bó thầm mây bàn hơi. Tại chọc bố, thì ngày cái bà mình ở cách bụi dân đang chụp khí xa chỉ thầm mây mà đoàn tiết. Bè nú, tẹp áp xó của bạn bạch khuôn tơ. Cô lấy mặn mơ lục bù châm ràn vĩnh, quát bàn trang mặt phẹt ở bọc quát, hai quát còn nị dây. Nị ta xuất thiết, từ rục ổ đoàn nà tư, mệt bàn chỉ dụ khẳng mà lê. Nị thì ngày nà từ hơi. Tại thế chăm mơ bằng tích tiết sân từ mơ. Sẽ tập bè nụ, bù sụt thiết các bạn đào móc đòi miếng miếng bạc mọc chùi môi. Hay mình dù bình mán cột mọt đó chật lục bù chùm ràn. Hay cốt còn đi dậy thế. Xong lãnh, khía bàn tổ lập mọc bình hơi. Ôi khía xong tổ phòng na để ôi ánh đồn chạm dù. Tại thế mình ấy tê xong lãnh. Khía tập tè móc đòi mình đài nâng. Hay ánh từ na dù mà lê. Dương khai tệ ánh cạt ấy, hơi tờ ánh ban ở quấy mọc chì mùi nâng. Khía tờ cặp ổn nâng na, hơi khía cổ ban khến sạch cả đàn muối đai cùng phong tà miên rụt bua. Dương cổ ban chuối sạch cả đàn nu, bình tọp máu sạch cả đàn nu cổ ban ói mẹp ra mọc dương tay mà đoàn tư.
bật mền rư sạch cái đánh bàn ỏi anh. Ô, bỏ hai chi sạch cái đánh đại dân bàn khơi nụ hơi. Đi anh bật chi sùm nàng khăn nè. Dân có chọn bàn đây, tay mình bàn xoa. Anh thua lõ nâng bàn chụp rừng lõ đợi dân hơi. Xôm anh công tơ chật ấy nè. Mình ấy tên là xâm lãnh. Nâng cư chì phòng địch khách đại bàn chá rụi mọc tờ hơi. Tọa phụ dân, tọa lọc tờ phía, nó bỏ phụ dân bình ấy lời nịch tư. Bài nâng có bàn đại ná xâm lãnh. Pro tha con sấy rồi bỏ khá nhóm. Bà hai chì rộng chạm khá nhóm đại hơi. Phụ dân có bà nhập tư, ấy lời nịch tư. Phụ kế có tọa lọc tờ bình tư. Tài chìm rán nơi tay mình ở chất nâng sạch cả đàn nụ tê. Còn lại một mơ xì nuốn, con xe được bỏ lục bù dự thiêu vánh bán tần tâm rung chám mơ phá lâu bọc được bỏ niên, hai con nữ dây. Bọc thằng ngày ní, đốt chi dú chiên lượng môn thật tiết. Mang bái bọc tự lọc màu vánh hai, tài lượng ní đốt chi thằng ngày khả lăng nè. Thích bọc cạt ấy tiết đắng, rưu mùi có bọc vòng vẹn phá lâu. Tê mình ạc tê, bọc score phá lâu cho bạn nạc ta. Chám mơ bình tật tiết tầm mơ. Xì nuốn, bọc bán tự lọc màu vánh hai nạ con. Bạn nụ sử thế đại trị ở bốc rộp bò xì nuốn có bán đào một đọc tế hay cốt có bán pháp con quạt thê. Bốc màu quỳnh hơi. Bốc đơn thà ánh cầm phong tè rộn chấm bốc nhú chì bụng khàn tê. Ta trời tê con srei. Trời hai bốc khiếm bật chì bán kết bạp nâng men khiếm khlạc bốc vùng vệnh phà nâng nế. Bụi bầy thống hai sử đọc tiệp hông. Ốt tê nạc con. Bốc ai ná mình chăm phà nú. Bà bốc vùng vệnh phà có nơ miến lục bu chùm rán rồi bỏ anh đây. Hơi đầy bỏ bốn pin nẹ nu. Rốt mọc xô sục tốt bụi dân bình mạng đòn hơi. Tại kế chai tài kranh chết bụi dân nâng nạ côn. Bột thà mình ấy tế chăm bụi dân tự lên kề vinh. Mến ấy tế bốc chăm tùm né chăm tự lên bụi có tài một đòn tư. Tài nị bốc bán ở vầy mọc chì mùi nắng. Đó chìa nè. Đôi ấy côn. Ní cư chì mẹ pra đại bốc bàn máu vì sạch đàn nâng nạ côn. Ní côn pra quạt chìa mình chứa bốc hơi trời tê. Trời hơi bốc, mình đáy cả đàn ấy ná miên mẹ pra ao dân nụ tê. Bà cả đàn nụ chìa sạch nâng, mình cô ở chìa tê nạ bốc, bốc vô cho lòm tê đắng. Ồ tê côn, bốc mình cho lòm tê. Côn đăng tê thà sạch đàn nụ cư chì nâng nạ kê nụ. Ta côn chọn đăng tê xì nuôn. Đán cứ chỉ sật cái đàn nâng hai bốc. Mình đã ai ná cái đàn chìa mình hùng nụ tê. Bốc đôi chìa lên sách nâng con bệnh hai tiệt đằng bốc. Cái đàn nú mình mến chỉ sật cái đàn thòm mặt đà tê nà con. Cái đàn nú cứ chỉ tệ bạ xò nâng ná. Bốc bật chìa bàn chú bởi đường bài nâng mến. Hơi bốc cho bạc lăng ná. Bốc mình cho lõm rư cò dô sọp nụ tê con. Xôm ánh chưa bốc tư. Bốc có bạp khi mọc thà bị đầm bốn miền rừng ở vầy tớ. Nhóm bật chìa chung hòa bật mến. Hai có chọn đằng đai. Cứ thà bốc bàn chụp nâng sạch cái đánh đài miền rụt búa. Hai bốc mình đạch chết dột mọc thớ chia à hà nụ tê. Hai bình tọc bị bốc bàn chú ý sạch cái đánh nụ hơi. Sạch đài sạch cái đánh nụ. Anh prai rụt riêng tớ chìa tệ bạ xô. Hai có bàn xù bốc thà. Chú ý quát chọn bàn ở vầy bị quát rừng cổ ôn. Tại thà cởi móc để bạc xò nú bỏ bán ôi miệng prạc mọc phúc đầm bây xong con phúc nâng nạ côn. Ta ánh vô đài rửa tê. Nhóm vô nạ phúc, tệ bạc xò ní nhóm mình đài bàn khớn rưu bàn chụp nửa tê. Ta cốt nơi ai nạ tớ. Cứ thà mình tiền tê nạ côn, phúc mình đừng thà quát nơi tì nạ tê. Tại tệ bạc xò có bàn để dây thà quát cơ chọn rọc ánh cho mùi nâng côn phong đài. Bắt mẹ rửa bốc để thác tệp ạp xó rộp ai mà nụ lột nụ. Bắt chia chùm lại khăn ná. Miến ở quấy để tôi chùm lại tê côn. Nơi tạm bầy phân núm. Tăng từ miền nẻ ta tạm thay để xa anh chẳng hơi ná. Hơi chót bu chùm rán. Cót khơi bạp ní. Cót mình tha quay tê bốc. Ô chùm rán mẹn tê côn. Cót bàn dây tha. Bắt chia sợi khăn ná. Đại bàn khơi sạc đàn nụ hơi. Mình bàn chui. Hơi kế còn để dạy tha, ní chia xâm láng rồi bỏ bụi dân hơi. Mến ai tên chân nụ bốc. Mìa bạc ní, bụi dân rửa xa xong xong tục tơ. Cránh lô chui chi vập hiệu rồi bỏ bụi dân bán tràn trình môn. Côn chỉ nè tục đã cho. Hơi chăm bị bệt ngày tiết, chăm bụi dân tớ bụi tẹt quát đầm bầy xua sụp tốt bị con.
Cha bàn tà bốc, chăm con đẹp chăm tục đá ai bàn là o, bốc tục chất con cho. Rí nè ở bốc con có rô con lãnh lẽ miệng bạc nụ tơ. Chăm nay ai bà bốn rô bò lập bù chăm ràn vĩnh, con bàn nơi nị dây rô ú tay mà nè ánh nơi ép tè gọt thè. Bốc vi, tơ ai kì dù mà lê, rò đón, móc tăng bì dù. Rư có bốc vi từ chùm nè nè, nị dây khnê chì mùi nè nè dù tệ đắng. Chăm mớ bần tạch tiệt tờ mớ, cái lô quát bàn chụp nâng ở vây. Nếu bè nụ, phía đây được bỏ quát cả bàn đà mọc, hai quát con ị giấy tạc em bà bồn quát thè. Nhưng mạch tờ hơi, mai vĩ ạ. Mà đạch bàn chí rô ú, tại mình ai anh chân. Ta miên bì nà kê, mọc thơ ấy anh tư. Khmi nạ nà nụ tê bốc vĩ ạ, cứ nhóm chăm anh dù bếch, mình khớn anh mọc vành nâng nà. Ta anh tờ nà, mà đạch coi dù mà lát. Nhóm miên tư nè, nhóm chăm sục thiên nâng nè, mai vi anh miên đơn tế thà sục thiên ấy lấy miên mẹ prạch chan khlang nè. Prè ơi, ta sục thiên ban bì nà tư bục vi, nhóm cơ chong bàn đai. Bảo bàn mến, bụi dân khai tư chi nạp miên hai. Ta sục thiên ban bì nà tư, anh giấy prap nhóm tư mơ. Chăm nhóm đi giấy prap anh tam tùm nà nè. Hời anh chăm chúi kích nhóm phong. Thà trời thua dàng mạch nu. Lúc bố châm rớn, bà nị giấy bà bà bôn rộ bọc quát tam đầm nà rương. Thà sổ thía bà miệng bà nụ mọc bì nà. Bế đai bà bôn rộ bọc quát đằng hái. Quát gọc bàm bà tập đầy rộ bọc quát bình thà. Khi nhóm đăng thà trời thua dàng nà hai bộ quý. Bà án chú sạch cả đàn nụ lực rõi. Án trời luồn lốm chúi sạch cả đàn nụ. Làm bế dục miệng bà mặc tình ngờ vầy ở vấy. Cục dàng nà ai. Hai án cũng thua bám sạch nụ ấy. Hai bờ án chập sạch nụ mọc tè dớn tay mà đón cậu bán. Nhóm đằng hơi mai vía. Rừng ní, nhóm chạy chạch cả hơi. Án trìm khuôn thua chê nẹ miếng này hai tư. Tay thà chạm mơ bình mạng thằng ngày tiết chấm bụi dân tư. Tay cũng ở sụp thiết đằng một ít xoá ná. Trời hơi, nơi tay mà nẹ án chụp ở tràn tràn mọc. Còn tốc tới thằng ngày mốc. Ta anh cũng bảo nhận nè ở xó, bà mình ở chân tế, kế nâng tự dục tạm dừng hơi. Hơi mệt rồi bỏ anh sự thiết, có anh mình trời bảo ở đằng đây. Nhóm đằng hơi ná mại vì chạm nhóm lại ở chết. Phải đây bà bốn của bà rịp chồng cùng rốt chất sạch cả đàn nuốt. Rồi giáp bê mình dù bình mém, đò thằng ngày muối. Trong rán bàn tờ ai bà đợt đài nuốt, đảm bế chất sạch cả đàn nuốt. Hơi quát chạm dù bế, quát cả bà nịt dây. Ta thằng ngày ní sạch cả đàn nú nâng màu rưu cậu ọt tê. Bà sân chìa mình màu nú dẫn bà quạt chì khó chất khẳng nè. Tại dẫn sân khâm thà sạch nú nâng màu tự cho dẫn nâng rôn chăm mở sân. Khả nạ bê nú sạch cả đàn nú có bàn chênh mọc men. Hai cả đàn nú bán thua chì miền rụt bú hai cả đàn một chất lục bù chùm rán. Cót khơi bạp ní hái cót bật chìa sạch bài chất khẳng nè. Rùa quát bán cực thà khuôn án nâng bán miệng bạc đài hơi. Áo sạch cách đánh đại cụ ảnh đất ơi. Dưỡng bật chì ảnh đất ánh khẳng nà. Mình cụ nà ánh miên rụt bố bạc nâng tê. Ta nẹ nà kế mộc thừa quay ánh tư. Tại mình ấy tê chạm dưỡng chùi ánh tư cho. Bé nô lục bù chùm rán cơ bán chùi sạch cách đánh nô. Hai quát cơ luôn lốm sạch cách đánh nụ thà. Nhóm mình chọn bán ở vầy bị ai nụ tê. Nhóm còn đã chọn dục anh. Tập chìa ba nơi ai bắt nhóm tại bình nó. Nơi bê đại anh chìa bê ná. Nhóm nâng đoàn lên anh bê nâng vinh. Nhóm nâng xoắn giá cho mùi anh. Sạch cả đánh bán dơ bóng tay cho mùi nâng lục bù chùm rán. Hai bù chùm rán có bán nôm sạch cả đánh nụ tớp tê rồi bọc quạt bạch tư. Còn lấy mọc mớ bọc rồi bọc xì nôn vinh. Bán xong tình yêu khá nét rồi chìm môi nâng côn sảy tha. Bốc, ngay đi bốc, mình tớ rộng ổ thị ấy. Nhóm khánh bốc nợp tế, hãy đa cho đa làng ảnh chấn. Cứ bốc chăm mơ chùm rán, bù rồi bỏ ai nâng nè. Mình toàn khánh màu tỏ tại xóa. Bùa bốc bàn bà đàm tha nâng tớ rộng ổ chìm môi nâng khá nét. Tại ní mình toàn khánh màu tỏ tại xóa. Ní bốc bà hai chìa chăm tớ nơi thằng ngày sảy nâng vinh. Mình ai tế bốc, chăm sái của bạn đây. Nếu bà hai chị bà đây bà bôn quát rồi vô tế đăng bốc. Chăm mơ thằng ngày bận tích, con rộng tờ lên quạt mặt đoàn. Bà con khán bàn chuộc nâng bộ quát dù đài hai. Tờ con,
hay con có xua sụp tốt ai bục phong. Bộ phúc khăn tờ lệnh tế bộ kế dù đại hơi tăng phí mà đại ai sạp tư nu. Chà bốc mình ai nụ tê chẳng bốc tớ bị xa bái hay xâm rạ xâm tớ. Con rộng tật vừa càng nghiệp tè bằng hái hay con nâng tình lệnh tế lục bù chùm ràng tay mặt đông. Chẳng bốc tớ xâm rạ ai lên đi hơi. Ô men hay bà miên kê xua bì rừng prạ con mình chạm bạch nị giấy bạp kê nụ tê. Chùm đằng hai chẳng chùm tớ xân hay nạp bốc bé nụ xì nuốn có chạm chẳng tớ. Chấm nay em đầy bà bốn bì nẹ nụ bạn dọc sạch cái đàn tự tốc nơi ai khả nông tê. Tại mình ai nhận nạ đừng lại. Hai bì nẹ bà đầy bà bốn nơi khả nông tê nụ có bà nị giấy. Mày vì ta cô tệ phở quấy bần tò tiệt tư. Khi nhóm bàn chụp đằng sạch cái đàn nụ hơi. Tại bùng khinh cái đàn nụ ao dò vầy mặc bộ dân tòa tài xoa. Nhi bà hai chị anh chui chờ lòng tệ đăng. Bà giết mình mến sạch cái đàn nụ nè. Anh cực mơ sân tầm mơ tha mến rư gọt ớt. Tại thà khi nhóm bàn đơn cho bà nè. Các đàn đại bàn chui sụp thiền nụ. Hai đồ vấy có mình ơi mẹ bạc mọc dân. Rư mùi có các đàn nụ. Mình toàn đọc bế lời bộ dân tệ đăng. Khi nhóm mình đăng tệ bục viê. Bởi khi nhóm mình bàn khớn sạch các đàn nụ lai. Tại chăm mơ bằng màn thay tiết tầm mơ. Bằng tay cho bà mình mến sạch các đàn nụ vánh. Anh cực dàng mạch tư. Tại thà bỏ sân chí mình mến sạch các đàn nụ vánh. Bộ dân chập các đàn ni. Do mặc thua chỉ sách thua chìm hốp à ha bình tư. Bà tục dũ oa tái chùm nấy rồi bỏ dân tê. Chăm mơ bì bày thay tiết tầm mơ. Bà mình bàn tê. Bộ dân nâng cấp do sách sạch đàn đi tài mạng đoàn thờ bục viê. Cách bài bằng nâng hài ná. Nẹ mình lục bù. Miết nạ nà nợp tè tê nâng. Xong lên đi. Đôi bà hai chia xong lên bì nà kênh chá. Ô nạc hình hai. Xâm lệnh xì nuốn con sấy rồi bỏ sụp thiê na mai vi. Tại thà chân ngọt na. Ta niến mặc vừa vấy nơi bề ni. Chân anh có chạp chân từ mơ tơ. Rồi giá xì nuốn đang bị rừng ni. Hai chạm khi nhóm từ tạm cao. Anh có bình nhập tơ ở lươn tơ. Rồi giá niên sòn say. Chân có bà na mai vi. Nhóm nâng chạy chân tơ ở lời nịp liêm. Cô lạc mộng mơ xì nôn vánh, nhưng rung chăm nợ ai mục tế rồi bỏ bụi kê. Hai nhưng còn để giấy tăng cho ngọt ha.